Hello and welcome to RDX News Bulletin with me, Rupa Gavde. Before we go into all the stories in detail, let's have a look on top headlines. BJP has failed to give a good government, alleged Advocate Francis Sardina. State has expressed a strong disgust over statement made by North SP Priyanka Kashyap over legislation of prostitution in Goa. Every person should walk on the principle of Gandhi, said Chief Minister Manohar Parrikar. And now the news in detail. BJP has failed to give a good government, alleged Advocate Francis Sardina. He even criticized on the rising crimes in the state. He even requested the government to resume mining activities in the state as soon as possible. In that this government has failed in every front. Law and order is deteriorating. So many crimes, so many thefts, so many robberies. The rape cave of Vasco. Still people are watching, waiting. The family is crying. Nothing, no breakthrough has been there. We have seen the Asolna case of the church or chapel. We have seen Benauli. People desecrating the churches. No breakthrough up to now. And we have seen recently, I hope, there has been recruitment in the police of officers. And some people brought to my knowledge that people who had done very well in their academic career, they have been brushed aside, and people in the academic career who didn't do well, they are come up. We have seen in every scheme, BJP only projects and helps their own people. We have no doubt that these people were instrumental to bring up the BJP in this state. But I request the government after election, they should not look only at so-called their people, but they should look at the state. That is, some of them had kept their own house, something else, some property. They are going from pillar to post to see how they can make payment. So once again, I curse this government who were the architects of stopping mining. And as I have been saying before, they will appoint good counsel so that they can convince the courts to resume legal mining as early as possible, to punish so-called those who were involved in illegal mining, and that money which the state lost has to be recovered. The politicians across the state have expressed a strong disgust over statement made by North SP Priyanka Kashyap over legislation of prostitution in Goa. They said that they won't tolerate prostitution in Goa at any cost. This is Goa. In Goa's people will never accept this type of statement and this type of what do you call it? Municipal officer makes such kind of a statement, something might be there in her mind, because we have seen in many countries there are prostitution which is legalized, but their culture is different, their country culture is different, but our culture is different. So we cannot accept this kind of a statement or the prostitution being made official in Goa. वैयक्तिक कमांड देतं बिकॉज ती भायली न्ही तिका गोंयची संस्कृतीची कल्चराची खबरूच ना म्हणून तिणें उलयल्या भायर कितें चलता तेजी खबर आहा आनी गोंय कशें आहा तें तिका खबर बरोबर न्ही मागीर प्रदेशाचा विकास प्रादेशिक पक्षच करू शकतो. God is such a derogatory statement. Prostitution should be banned. Certain things, we are not in heaven, we are on earth. Prostitution has been there
maybe right from the when the humanity grew, but then we can't legalize this. Every person should walk on the principle of Gandhi, said Chief Minister Manohar Parrikar. He was speaking during 144th celebration of birth anniversary of Mahatma Gandhi at Old Goa. Goa Congress Party President Subhash Shirodkar of Francis Sardina were also present at this occasion. विचार 144व्या वर्सा जेन्ना आमी तांची याद करतात आनी आजच्या दिसा दोन मोठे नेते देशाक मेळ्ळे, एक महात्मा गांधी आनी दुसरे लाल बहादूर शास्त्री. आनी त्यामुळे हे सगळे विचार गांधीचे विचार आजच्या दिसा चड म्हत्वाचे जाता, कारण तांच्यांनी व्हायलन्स कसल्याच प्रकारचो आनी खंयच्याच प्राण्या बद्दल म्हणजे मागीर ती मनजात सुद्दां आसत तांच्या बद्दल अहिंसा मानसीक हिंसा वेगळ्यो केल्ली आसा. आनी म्हणून ह्या गांधीजींच्या विचारांक आयज म्हत्व येता. हांव एक पावल फुडें वचून सांगता की महात्मा गांधींनी जी आमकां अहिंसा सांगली तातूंत विचारांची आनी उलोवपाची सुद्दां अहिंसा भितर अभिप्रेत आसा. बऱ्याचदा आमी फिजिकल वायलन्स करना, पण तोंडांच्यान उलोवन समोरच्या मनशाक अत्यंत दुखयतात, ताका वायट म्हणटात, तातूंतल्यान एक मानसीक हिंसा निर्माण करता. म्हाका दिसता आयच्या दिसा ही सुद्दां गोश्ट आमी मानूंक जाय. गांधीजीन अनेक गजाली सांगल्यो, तातूंतल्यो दोन गोश्टी हांव भुरग्यांक मुद्दम सांगता. तांच्यांनी सांगलें काम म्हणजे देव आनी स्वच्छता ही ईश्वरा कडेन व्हरता. पिता महात्मा गांधी आणि पंतप्रधान पयलींचे लाल बहादूर शास्त्री दोन्ही एकदम सिंपल म्हणजे सादी व्यक्ती. ताणें आपले पुराय जिवीत हे सादेपणान कशें रावप हाजो हांव अशें म्हणन की एक आयडियल हे जे आसा पळय न्ही बोध जो आसा पळय न्ही तो आमकां आमच्या देशाच्या लोकांक आनी जगाच्या लोकांक दिल्लो आसा. विशेष करून महात्मा गांधी हांणी तर एक वेगळीच विचारधारा जिवनाची, जीवन जगचें कशें ह्या संबंधीची एक वेगळी विचारधारा ताणें न्हय फक्त भारत देशांत तर जगभर पसरिल्ले आसा अशें म्हटलें जर वावगे जावचें ना. स्वातंत्र्या नंतर महात्मा गांधी जर उरिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता की हे देशाचें चित्र अजून वेगळें आसता आसलें. आमी ताजे कोण विचार करूना. तबान देशांत आनी जगांत आमचो महान जो मनीस निर्माण जावन तल्लो महात्मा गांधी हो दीस मनयतात. तेच बरोबर जायते लोकांक माहिती ना की तेच बरोबर हे आयज बाब शास्त्री तेजोय जल्माचो वाडदीस जावन आसा. महात्मा गांधीचेर आतां सांगिल्लें आसा. हांव नेल्सन मंडेलाचो हांव बूक वाचतालो आनी तो महात्मा गांधीचो फॉलोवर. More news will follow after a short commercial break. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks. ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty. Triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty. Non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwada, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13, an all Goa inter-school solo dance competition. grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DID Little Master of Fame, Raghav K Rockstar Rohan. Dial to dance 9822 193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. Congratulations to Prakash Gopi Naik for being appointed as a block president of Maharashtravadi Gomantak Party in Santa Cruz constituency, and Chaya Prakash Naik for being appointed as a Mahila block president of Maharashtravadi Gomantak Party in Santa Cruz constituency. From Uday Narvekar and family, Subhash Kavilkar and family, Satyanarayan Sport Club Bamanbad, Vitoba Satyanarayan Cultural Group, and also from well-wishers of Masher, Chimbel and Santa Cruz villages.
Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822 122 529 or 96899 46529. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. Prisoners from prison are absconding and all other unwanted stuff is going on. To keep in our control on this rising problem, the concerned department and administration should act in a strict manner, said Deputy Chief Minister Francis D'Souza. He also hoped that after Kolwa Central Jail will start, then all the question and problem pertaining to this will solve. Mandar Naik report from Margaon. Open jails. Reforms. Prisoners जीवनाने रिफॉर्म्स आणि रिफॉर्म्स करपाची आवश्यकता आहा. कारण सांगपाचें कितें, प्रिजनर जाता पळय, आरोपी जाता पळय, तो कांय कारणा खातीर जाता. कसले सर्कमस्टन्सीस खातीर प्रिजनर आमचे आरोपी जाता. कोणाचे केन्ना सेटक तकलेर आनी तो आरोप करता. पूण ताका एक चान्स दिवपा जाय समाजान कहो दिसता. ही रिफॉर्मेटीव थियरी. एक दोन भशेची थियरीज आहा. एक रिफॉर्मेटीव आहा आनी एक रेट्रिब्युटीव. म्हणजे काय, कोणान पाप केल्यार ताका कापून उडय, आई फॉर आई, ती थियरी आहा. ती आतां आमी चडशे राष्ट्रांनी फाटी उडयल्या, भायर उडयल्या आनी रिफॉर्मेटीव थियरीन गेल्या की रिफॉर्म करपा जाय प्रिजनराक. ताका शिक्षण दिवपा जाय, ताका आपल्या क्रायमाचो ताका हें करून दिवपा जाय की बाबा हें चुकलां तुजें, तूं आतां सुदारपा जावं, करेक्शन करपा जावं, सुदारपा जावं आनी समाजान परतो भायर सरपा जावं. पळय आहात तशी पडलेली आहात आनी बऱ्या जाग्यांचेर ना त्यो. आतां सेंट्रल जेल कोलवाळे नवी तयार जाता. म्हाका दिसता थंय ते जेलींत म्हाका दिसता चडशे प्रश्न सुट्टले. बारीक बारीक प्रश्न आहा पळय ते म्हाज्या अंदाजान सुटपा जाय. पूण कितें जाता, प्रिजन ऑथॉरिटी कडक जावपाची गरज आहा. प्रिजन ऑथॉरिटी रूल बुका प्रमाणे जर काम करीत म्हाका दिसता हे खुबशे कमी जातले. म्हणून कितें जालां, समाजाचेर लक्ष दिवना, आरोप्यांचेर समाज लक्षच दिवना. ताका लागून खुबशे घडणे घडटात. तूं म्हणटा न्हू, ड्रग्स गावता, सोरो गावता, नाका ते वस्तू गावता, मोबायल गावता, हे सगळें गावता. कारण कित्याक समाजाचेर ताजेर लक्ष ना. एकंदर हांवें म्हणलें प्रेसाचेर ताजेर लक्ष ना. कोणा खातीर घडटा ते आमी कोण सोदून काडिना. खूब जाण प्रिजनर सुट्टात, भितरल्यान पळोवन वयतात. कोणें मुरत काडलो, वास्को जेलीक आनी भायर सरले. पूण कोण तरी शामील आसता भितरले. गार्ड असतात जावं भितरले ऑथॉरिटीज शामील असतात. म्हटल्यार चडशे व्हडले सेन्सेशन आरोपी आसता पळय ते गोंया येवन वयतात. कित्याक ते म्हाका खबर ना. पूण हांव चडशे पयला चार्ल्स सोबराज म्हणून नाका, तुजो थिंग्स वीच हॅव टू बी टायटन्ड अप. खूब रिलॅक्स्ड एटिट्यूड गोंयांत. म्हणजे कितें, गोंया आमी सगळ्यात सुसेगाद म्हणटात. जेल ऑथॉरिटी आमची सुसेगाद आहा. म्हणजे एक फावट भितर आहा न्हू तो, ताका आनी त्रास कित्याक करी. Food and Drug Administration and Health Department conducted a surprise raid on roadside fast food stall and found the steak in unhygienic condition. The officer of FDA, Nelson Fernandez, said that search raid will be conducted once in every month. Mandar Naik report from Margaon.
हेल्थ आनी फूड एंड ड्रग्स तेजे रेग्युलर इन्स्पेक्शन करता आमी अशें आनी तेचे हायजेनीक कंडिशन विथआउट लायसन्स आसा ते चॅक करता आनी मागीर डायरेक्शन जाता सपोज कितें वीच इज लायक अनहायजेनीक कंडिशन थिंग आमी टेल देम वॉट इज गायड करता थोडी लायसन्स ना तेणे आमी तेंका बंद करपा लायला कितें घेवपाक 5 सुमार आमी 5-6 सुमार बंद केला विथआउट लायसन्स थोड्या कडेन लायसन्स आसा पूण दे आर नॉट प्रोड्यूस तेका नोटीस दिला आनी तेंका हाडपा लायला नोटीस दिला तेंका फॉलोअप करपा जाय न्हू तेका आमचे नायट टायम आमगे अरेंज करचे पडटा न्हू येवपा गाडी वन्स इन द मंथ आमी युजली करता पयलीं आमी सिंगल आमी आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा आनीक जॉयंट इन्स्पेक्शन करप म्हळ्यार तेजें मातशें चड एक्शन घेवपा जाता कित्याक तेंचे बीन एक्ट बरें स्ट्रॉंग आसा आनीक आतां आमकां इन्स्पेक्शन केलां तेज्यान 5-6 आमी ऑलरेडी बंद केला तेंचे कडेन इलिगल तेंचे कडेन लायसन्स आसलेली तांकां बंद करपा लायलें आनीक अनहायजेनीक जे सरावंडींग ते प्लेट बीन थोडी दिसता तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां धुवपा जायना ओन्ली डिस्पोजेबल यूज करपाचे प्लेट तशें डिस्पोजेबल कप्स तेणें यूज करपाचे आमी म्युन्सिपालिटी इन्फॉर्म करतले जे आनी कितें इलिगल आहा तें म्युन्सिपालिटी नोटीस बीन सर्व करता अटॅक केलें आनीक 2 हॉटेल केला. A Skoda vehicle waiting near jetty suddenly ran into the water late at night on Monday. Driver and other 4 persons sitting in the car managed to escape. Later in the morning, car was removed with the help of fire brigade. फायर स्टेशनाचो इंचार्ज हे कॉल राती आयिल्ले आमकां कंट्रोल रूमाक पणजे कितल्यांक सुमार आयिल्ले कॉल राती 1 वरांक सुमार कॉल आयिल्ले पणजे ओके एक्झॅक्टली कितें म्हणून इन्फॉर्मेशन अशें आयलें की गाडी एक फेरीबोटीन डायरेक्ट गेली अशी म्हणून कंट्रोलाक आमची इन्फॉर्मेशन आयली थंयसून आमी मागीर राती आयिल्ले हांगासर कांय हें नासलें मरीन पुलिसांनी तेंच्यांनी ट्राय केली आनी पूण भितर लायफ डॅमेज जावंक ना म्हणून आमकां राती इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी राती एक जवळ जवळ 1:30-2च्या आसपास अशें म्हणटा गाडी श्रीधर आर कदम म्हणून तो चिंबलाचो पळय तो वे ऑफ बेलगांव वचपाचो आसलो खरेदी करपाक कितें कपडे एज पर द स्टेटमेंट ऑफ द ओनर गाडयेचो ओनर ताणी इन्फॉर्मेशन आतां दिलां श्रीधर आर कदम ताणी इन्फॉर्मेशन दिलां की तो बेलगांव कितें कपडे घेवपाक वचपाचो आसलो पळय आनी तितून ते गाडयेन 2 जाण मनीस आसले ते तोंडना खंय कोणागेर एक रिलेटीव आसले पळय तांगेर वचून ताका तिंगेरसून वचून दुसरे दिसा ते वचपाक आसले हे फेरीर खंय तो म्हणटा फेरीबोट नासली तांच्यांनी लायट मारली म्हणटा डायरेक्ट ती पळोवंक ना अशें डायरेक्ट भितर गेले कितें तरी पॅन्ट शिरगली तेजी एक्सेल सारकें करपाक वयता एक्सेलेटर कितें तरी पांय दवरलो कोणाक कांय जावना ना ना ते पेंवन येयले न्ही कितले जाण आसले गाडयेन हां कितले जाण आसले गाडयेन 2 जाण आसले ते टायमींग कितलो आसलो 1.5 ते 2. More news will follow after a short commercial break. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners ₹1 lakh, runners ₹50,000, third chef ₹10,000, trophy, 2-day outside stay, age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started, last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving, also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 231928 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. The best of the best.
An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड एडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून एडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 11491. Welcome back. An American naval ship recently entered Vasco Port. The ship has arrived with an intention to strengthen the relation between India and America, said American naval officer. He said that there will be several training programs and games organized for next 4 days. Kiran Borkar report from Vasco. Well, we come as a team, so we're a package. You can see that the ship is fully integrated with its Marines and sailors. So you're going to have a little bit of Navy footprint in the planning as well, plus showing off of capability. So we're going to have, besides the equipment you see on the ship right now, there's going to be some medical walkthroughs as well, so that we can just showcase what the Navy Marine Corps team Navy engagement is just our interaction with them on a personal level, on a sports level, things like that. The interaction, the main interaction, the classroom, tabletop, planning process, engagement. That's with Colonel Marker here, and he's engaging with Indian Army units. The government has started acquiring land at Shiroda, Thivim, Sawadem and Kanakona to extend the industry, said Industry Minister Mahadev Naik. He was speaking during the felicitation program of senior citizen at Panjim. Sanjay Munole report from Panjim. आज खरोखर ऊर भरून येता आणि मनाक धादोसकाय भोगता की तुमचो सन्मान जो जालो या सन्मानाक मंत्री म्हणून हांव निमित्त मात्र आसा पण गोंय सरकारान तुमचो सन्मान केल्लो आसा हाजी जाणीव आमकां आसा आणि म्हणून पहिले सुवातेर परमेश्वरा कडेन देवा कडेन मागता की तुमचे जे उर्वरित आयुष्य आसा तातूंत तुमकां देवान प्रचंड अशे आरोग्य दिवचे खंयचे व्याधीन तुम्ही सापडचे न्ही आणि बरे जीवन जगचे अशे परमेश्वराने प्रार्थना करता. सरकारान नजरबाई पर्रीकरांच्या सरकारान गोंयच्या तमाम लोकांक खंय तरी 2000-3000 रुपया फावो केल्ले आसात आणि ताट मानेन जगपाक शिकयल्ले आसा. स्वताच्या हिकमतीचेर जगपाक शिकोवपाक एकमेव अत्यंत बरें काम आमच्या मनोहर पर्रीकरान केल्लें आसा. नाजाल्यार आमी पळयताले पयलीं निवडणूक येतात आणि निवडणूक आयले उपरांत खंय तरी कोण वयता बायलेक 500 वयता मत मारून सांगतात ते मतय मारताले पूण ती आतां पद्दत बदलतली आनी बदलपाक जाय. आणि हांव सदांच म्हज्या सभेन सांगता खंय भाशणान की फाल्यां जर खंयची पार्टी आयली आनी तुमकां सांगलें हो 1000 घेयात आनी आपल्याक मत मारतात त्या पार्टी त्या लोकांनी सांगचें पडटलें की आमकां आतां 50,000 एक मत तुमकां विकती घेवचें पडटलें म्हणून कारण तो पर्यंत तुमच्या खात्यात मनोहर पर्रीकरांचे 50,000 पावले आसतले. हो बेस्ट काम आसा आणि म्हणून आमी शिरोडेच्यान सुरवात करपाक गेल्या. उद्योग मंत्री हांव शिरोडेचो न्ही, हांव गोंय राज्याचो उद्योग मंत्री पण उद्योग मंत्री म्हणून ह्या गोंया भितर सगळ्याक हांवें 4,85,000 जमीन सावर्ड्या उद्योग घालपा खातीर ती मार्कात केल्ली आसा.
Deputy Chief Minister Francis D'Souza said that prisoners reform need to implement in order to give prisoners a second chance to lead normal life in the society. D'Souza was speaking as the chief guest on the occasion of art exhibition. Block barriers presented by the prisoners in the presence of Ravindra Bhavan, Chairman Damodar Naik and District Collector at Margao on Tuesday. To bring out the talent, she is the main person in between the two, prisoners and the authorities. And she is very much concerned about the prisoners to rehabilitate them. See, when they serve their sentences, they have to go back to the society. And when they go to the society, they have to have some means of livelihood. Nobody wants them. Nobody wants them. And that's where she comes in. To rehabilitate them, to develop skills, this is very important. भायर सरल्यान कितें करपा जाय, आपलें पोट भरपा जाय. म्हणजे तांकां खरें जाल्यार शिक्षण दिवचें पडटा. तें शिक्षण दिवपाक ती प्रयत्न करता. तांकां ओपन स्कुलान घालता, तांकां कोर्सीस दिता, प्लंबींग म्हणून नाका, म्युझीक म्हणून रांदपाक म्हणून नाका, तें शिक्षण दिता तांकां. तेंचे पनिशमेंटाक पनिशमेंट दिवप. आनी दुसरें रिफॉर्मेटीव. हे रिफॉर्मेटीव क्षेत्रान वी आर ट्रायिंग टू रिफॉर्म द प्रिजनर्स, to develop their talent, to develop their skills, make them good people, bring them out, rehabilitate them, integrate them in the society. Before we wind up, here's a recap of today's news headlines. BJP has failed to give a good government, alleged Advocate Francis Sardina. State has expressed a strong disgust over statement made by North SP Priyanka Kashyap over legislation of prostitution in Goa. Every person should walk on the principle of Gandhi, said Chief Minister Manohar Parrikar. Today's news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.